atum ape along laso alir do. Karbi atum ape along laso alir do pusi laso alir ke-en. Pini lake Karbi atum ning isi arjap nang pusi laso alir ke-en chot. Pini asong alama kali lake. Lasi dak pini asong amahang pathai ta ho, rat charli asong ta kali, lo charli asong ta kali, kachesong asong ta kali, dak ke pulo, rat pensi dak kachingrum pulo, rat pensi kachesong pulo la-an vet. Hala hong alam le kaprek. Ha hong komane asong atum angbong kopine lam do, kopine lun do, hala le kaprek. Hala mo hong chingki nang. Seta labangso achatai along abang ke ilitum abang pati kontap te nangji. Mo klangrok aphi, mo angthek, theklor aphi itum ningje nang. Non thang angthek ave, thang klangdakde ta ilitum dang lam kedi non thaplok pute laso kachesong konatlo ponpo kente lake. Komatlo ale kelongpo kente. Lasi, laso ningjeje ra, laso akachesong abang ington longle pu abang le ningje non. Laso akachesong abang aphrang pon non. Laso akemang pleng pletrik nangtum ingtonri pu abang le nangdoidun non pu abang si choningri ingtung. Lahelo. Pini regional party atum nangkhangdun do pini laso program along. Seta la-an nangkhangdun do, seta pini atum abang fix thenglo. Laso kotha nangli kopilo puji? Neli kepuji ke dak regional political party pu alam ave, national political party pu alam ave, lapen rat charli asong kalima kalang ma pu alam ta ave. Seta neli kachini lapen neli kekroi ke lake, rat ke lake elong ave adim dover ave. Lasi ha komantu ne aningkan pen pini arni anta rat ke laso asong along do, penap ke laso asong lo, penap ke laso asong lo. Pulotangte amut ke alam abang ke rat kedoji ke koloso asong si kachesong ma. Koloso asong si amut angthin chedong rat pen kachesong ma, haladak si dopo. Rat charli asong lo, kalino. Kachesong si dopo. Lasi neli lahelo kroi abang ke. Lapen dak si do do nangpo lake athema hala kachesong peme asong along le dode te kosonlo keplengpo kente. La theklor alam lasi lake rat pen labangso kamatha ke mesen alam lo. Si pini labangso kachesong along ke kadokave ta amut chedong rat si kachesong apotsi ladak si itum chepatum nangpo. Lake song amahang apathegi aphan ta kali, thang ta kali apotsi dak si do nangpo. Kachesong de nangchingrumpo. Kachesong akemang pleng pletrik ke lake che-o-elo. Akemang kepeng te itum methang methang ahai marit chedampo lahelo. Lasi dak abang ke itum ke atum kaprek pen ke patip te det nangpo pusi neli mathalo. Lapen pini labangso rat ameipi ave aphrang ke eviction po pusi kachechak, along along eviction po pusi kachechak do lapen government council ahin pen ta longle konatsi encroacher atum kedo ma langdam-et ta dolo. Seta Volongkom Aji alongsi asapso eviction chot. Mondir ta dokoklo, jat dokoklo, kebon ta do-olo, ladet pen aphi pini rat ameipi chengponlo. Laso rat ameipi along East West a-Karbi Anglong kali, kaprek kaprek adim pen nangchetongdun-o, kaprek ajati pen ta do-o. Lasi nanglitum labangso PGR VGR eviction nangji pu komantu pensi ako chengpon thupo lake? Labang ke mo ta pulo non nikep angbong. Pulotangte Thangthang 12 aphrang aphrang labangso asorkar atum jongsi eviction keklem ketharle asai angdeng angthek chepeklang thekthe pulotangte kachesong abang ke chengpon nangkok. Lapen kachesong ta pini labangso achatai si pulo, kachesong akrong ke krong ni do. Isi akrong abang ke lake parliamentary pulo, lapen isi akrong abang ke lake, hini akrong abang ke lake extra parliamentary. Non ilitum ke lake ha council ahem arlo, assembly ahem arlo, lapen parliament ahem arlo le itum kachesongdun kalidetlo lake. Angtan pen pinaklo. Seta mo isi apor nanglethuji hala arlo ludun chok pen kachesong de isi angdeng do. Lasi halabangso angdeng nangkele ahut abang ke non kilik ta nangkelelo. Non labangso kachesong lake dambompo, extra parliamentary le dambompo lake. Seta mo la kilik apor nangkele ahut sitame rat atum abang aning si bi nangji. Labangso sorkar rat akar-i, rat akemang ahut ha keklemji aphan aning apok-et kali pulotangte, pi aphanlo neli kekroi pu labangso sorkar aphan pu abang matha thek nangji. Eviction klemkledet, tharleledet, trading license ingthanthedet aphi ta rat pen labangso sorkar aphan kroibomlang pulotangte alam athon kerodamji abang lahelo, alam keledamji abang lahelo. Labangso sorkar eviction klemkledet seta netum ning oi-e pu abangsi klangrong pu lake. Lasi kilik ahut sitame matha pame nangji. Lasi dak ke rat chari alam pu alam kali. Ningje nangkok, lasi tebok hetlo ke. Lasi sorkar aphan pulo, labangso alam kaningje jokloji aphan nanglitum arje abang chepaklang pamenon. Nanglitum eviction keklem kangtung atum kalima kalang ma rat aphan labangso arje chepaklang pamenon. apor nangkipipe kali, nangpi-olo. Halabangso arni sitame nangtum pulo trading license ke penap pen amatsi la kachingvai pen penap pen adik pen amatsi ingthantheji pu, ingthanthe jo. Kangthanji kali si non ta dak hithi kulat ke dak non laso a-PGR lo-ong mulang. Labang ta itum chini nangji. Lapu PGR kali anatthu abang ke hithi kulat kang-ar thulo, halapu PGR arlo abang si hithi kulat halapusi ong muna, lapu-an angdeng jo. Lasi labangso sorkar atum rat aphan chongthuidetlo. Pini Linus Phangcho akehai kachevoijui halabangso achethe ador ta anam ardi seta pini labangso sorkar abang ke pi thekthedetlo pusi labangso chetai pen ningje nangkoklo. Lapen last isi alam ke. Chini akoi do nanglitum aphan ta. Jasemet abang ke lake Litsong Rongphar amen si kenlo he. Alang labangso asai kedeng pon lake BJP agenda pusi pu. Laisi. Chini abang ke nanglitum APHLC amephu, APHLC kekroi atum aphan abang ke dak dundedet si keme athema lake BJP agenda lapusonsi alam kedokok lasi rat atum chiningtung dokla. Laso aphuthak nangling ho pen. Oh, labang ke no era chatai pusi neli jok asong nang pen. Oh. A asong atum abang pupo B atum si dak agenda kevan. B asong atum abang pupo dak A asong atum si dak agenda kevan. De komatlo kevan ke ante. Manghumeme alam lo. Lasi ladak abang ke hala amethang methang A atum sitame B atum sitame methang methang agenda do tahai, seta dak abang ke agenda ke nangdodun-e. Hala A asong B asong atum akamatha latum jongsi aketer dop lo tangte dak nangdodun-e. Seta akangthir dop te nangdodunji. Labang atum chesik pame. Aketer an ke, aketer agenda an, aketer akemang an dak nangdodun-e. Akeme jongsi akemang do te nangdodunji. Lahelo. Lasi pini labangso chatai pen puji ta helo dak ke hang a-agenda, hang akemang ta avelo, akemang esonvetlo. Pini labangso a-PGR, VGR along tharle thainon. Labangso kachingrum ke pini kangton. Lapen mo ason kaprek alam ke dothulang pe chingrum thunang. Seta non labangso kapangrum abang ke lake laso a-PGR, VGR, lapen dak kaprek kaprek alongle along sorkar pen chepahem alongle along aron re pen kevang atum dak doduk pusi dak so kachesong do ke. Lam avelo. Chetongdun dari pu aphuthak abang ke. Chetongdun ri pine pu abang lake neli jok aphan non pudamdelo. Muthe dak abang ke lahelo. Kachesong aphansi vanglo apot, bang jok seta bang melo. Bang melo apot ke abang ke neli seta dak ke neli APHLC asong alongsi keklem. Boi seta pini dak ke bang abang ke lake neli rong along masi amei atum. Lapen dak neli khei neli mei seta kachingrum lapen dak kachesong. Jok asong amen ta NA. Rapsi kachingrum. Pulotangte neli dak kevang avedet ning athe masi avedet. Neli song dolo. Neli song neli hadak si bitikang vetlo. Neli mo chedam thulo. Dak pen angtan dam thulo pulote neli halabangso asong cheklem thupo. Sitame labangso kachesong along kevanglo pulotangte neli ta inut a-Karbi kente. Neli song dak vang avedet poke. Lahelo. Lapen ladak kachesong along klam along kevangve atum social media along chokphro chokjam atum ahin aphan nangli ahin pen kopilo pachini kangtung? Lasi lam ke bang kipupu do, bang aphan rapdun thekthe te pasung pasungdun ri. Rapdun thekthe pute lang tekang ding-o damji inut. Komatne akeng heno dam thekthe aphan nangli rapdun thekthe ma ingdoi tekang pilo ta levelo ke la. Lang tekang ding inut. Lasi labangso kachesong along chingrum nangji atum an chingrumlo, bor-i nangji atum an bor-ilo, me lang heng ehong pen kechenglok pima ke-un an abang ke bang chirung cherek pen ponbomlo. Jongsi rapdun ingtungte, jongsi rungdun ingtungte pulote, dodun klemnon, bang klempo ke ante. Mo akeheno keklem theklok arni. Khei ahutur chatilo pu angthek theklok arni bang pudunnoi. Seta non pini laso bang keklem bang ke ingthir-er lang ante. Ilitum dak kachejokdun nangji ke nang ke avelo, lasi hong pen meme henono dak itum lam karbokdun abang ke lake ington nangpo, ingthir-er pen si labangso kachesong bang thang kapadam long nangpo ilitum. Lahelo neli ahin pachuniri ke.